Nini wansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lamao himnai. Hambai chini media rokno. Chwng tini chaita jaga thangjakha, hwnkha khe puila hwnkha khe chwng Oboichoron BC o kaisa khoroksa tini khwna bini khe condolence tongmani. Hwnkhe oboni pore chwng Wakhinagar, ayang Soidiram Para, aro hwnkha khe duijona, masa, khoroksani hwnkha khe mane condolence tongo, hwnkhe tei khoroksa hwnkha khe bisina kwlaijak. Rugi wngmani onek balokha, 2-3 bosor kahai wng thangkha. Hwnkhe oro bo chwng thangwi chubaikha, hwnkhe tabuk chwng oro sokphaikha. Omo hwnkha khe chini South RC Nagar BC, Murabari wngkha para. Oro bo thangnai wngkha koyek din 27 tarikh o, mane thwi thangkha. Hwnkhe bini family mane tabuk chwrai khoroksa bini tongmani, hwnkhe khub mane borok bo chukyani bisingtwi obo khwnaui chwng chini je elkarni je chini leader rok sahorma bisingtwi borokno kisa misa chubachu rwphaikha. Chini block secretary tongo, chini YTF ni West District ni vice president tongo, tai chini local ni tabuk South RC Nagar ni member tongo, chini vice chairman tongo, tabuk chini leader rok je YTF je chalok tongnai, tabuk elkar boni borok bo tongo oro, chwng pal baksa khe phaikheno, hwnkhe chuba phaikha ta. Hambai.